bos. Lakar santri. Info dan es. Lakar santri. Info dan es. Lakar santri bos. Barat perapatan Unesa ini di pom bensin Liung. Hujan es batu sebesar batu-batu kecil. Ini esnya sebesar ini, kurang lebih esnya sebesar ini ya. Ya mas, tadi infonya ada hujan es di daerah sini mas ya? Ya tadi ada hujan es di Surabaya. Infonya pada di Liung sama Lakar Santri. Tadi saya lewat daerah sana. Tapi Nedu sih mas. oh sempat neduh mas ya? Iya. Hujan esnya besar-besar atau gimana mas? Besar-besar mas. Ke kelereng. Tadi sempat takut mas ya, berhenti gitu ya? Emang sering mas daerah sini kalau hujan terus gitu? Hujan es? Jarang sih mas. Baru kali ini. Baru kali ini ya?